һаян замдаа инагни азатайһан ябаарай. Алас холын газарһаа айламагта бусаарай. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Жамсо Бумбагаев, Буряад театрай оперын баледэй дуушан. Апрелиин 21-дэ үдэшын 6:30 сагта хуу ниитэнэй концертный зал колледжа искусств имени Петра Ильича Чайковского өөрынгөө түрүүшынхиеэ тоглолтодо уринаб. Тодорхойгоор энэ тоглолто тухай та бүгэдэн «Манай саг» гэһэн дамжуулгада харагты. Һаян замдаа инагни азатайһан.